Uy, mga, anay, mga kabarangay, mga nakilala kamo ini nga mga, baga. Tikang ba ini ra? Ay, paglagi. Maupay kagab-i baga. Uy, nag-snack pa rin juice, ha? Ano ito? Kakaiba man ito nga juice. Ano ito? Pineapple? Pineapple. Pineapple juice ito. Uy, nga mga daraga nung araw. Nasiring hira han mga daraga pa kamo ka maghusay niyo. Kay ano na mga baga, hindi rin naman kuno kaaya-aya niyo mga itsura yan, ha? Ano to niyo to, mga kuan? Supersonic? Ano niyo, ano to? Pinaka tukar, ano to? Papel de liha pala to. Radyo Puno. So, ba, das Petromax pala, kun kuan, sirilya. Petromax. Ha? Ay, kami gud nangunguna hadto. Uy. Pira na niyo na edad? Mga senior citizen na, no? Ano ini hira? Mga citizen na kami. Day, ikaw an magurang. Ako an magurang. Pira niyo ka magurang kanda. Ini la, magkaedad nila, magka-birthday pa gud, ano? Pareho namon nataw-an. Bali pag-anak kanimo, ma. Maghusay. Dungan kamo gin-anak ni Lola Felicing ni Lola. Oo. Kuan ni Indo sa oras. Lola Waning, Lola Waning. Dungan gud, an puso, an ginhulat la ni Nay Porsing, ikaw anay, ako anay ginpudo kun ikaw anay ginpudo. Ikaw, dungan gud ira, dungan. Dungan Marso ano? Marso. Marso 3. Marso 3, 19? 62. Dungan kami tong adlaw, kagutsang gin-anak. Dungan gud ito ira, dungan. Waray kami kadiha hospital la Catbalogan. Waray, waray pa man dito. Kuan pa man la adto, ano pa ito? Manaram la, manaram. Manaram. Ni Esperdo ni Porsing. Balitaw. Bangin kamo magkambal. Kambal, oo, magkambal gud talaga. Kay kambal gud, kay an tatay ngan, imo tatay ngan akon tatay, magbugto. Bugto. Nanay ngan nanay, magbugto. Magbugto. Ay, sus. Tas dungan pa kamo anak ka. Dungan pa gud. Kay bangin paghimua iyo, dungan ka. Uy, busy ba na din usa? Ikaw, Barangay Jessa, Jezabel. Madalagan ba ako sa kapitan, hinay-hinayan. Uy. Wow. Inin, ano man, san-o man an iyo pag-file, han pagka Pagka-barangay tanod la. Pagka-barangay tanod. Opo. Balitaw, ano niyo masisiring hadto nga mga panahon niya na? Ah, kaiba yun. Ha? Iba na. Iba. Iba na, no? Magkaiba na adton mga sursarayo, ano? Ba. Daw, nabati na ngani kamo adto may sarayo.